sihamba no Inamandla noSwaphiwe no-Akhululwe no-Anele. uInamandla noSwaphiwe bencokola noNantuza no-Iba-Nathi noSino. Umuntu ka-Inamandla yena phana nguSino, kayiSwaphiwe ngu-Iba-Nathi. Sadibana sonke ke sihamba sayothenga utywala kaKhulathi no-Iba-Nathi. Iyaphango ke Hlosi bathini endlini? Yabona yiHlosi straight. Saye beHlosi endlini sasagqiba tasa waphuma phandle bayothenga utywala noLihle. uSwaphiwe ephindetshela ke erumini. After ke ephindetshela ke erumini kafika utasawa ke nguvela uthenga ibhiya wangena apha kulaa room yinkani walalana laa nto. Bathini thetha into ekhawulezayo goba phaa kuthini mani, goba phaa thetha into ekhawulezayo kwathini. Utasawa afika walala noNantuza no-Iba-Nathi. Kwathini laa no-Iba-Nathi khawuleza mani. Iba-Nathi waphuma after ke beleni notasawa apha erumini. Waphuma waya apha efrawuni. Iba-Nathi waxelela ke kuSwaphiwe uba ureytshwe ngutasawa. Wathi utasawa ke kazoreytshwa wathi kazothiwa ureyipe yedwa yena. Nathi masireyiphe mebhuti. Yenzeka loo way mebhuti. After yenzekile kumebhuti utasawa noNantuza noNdudla babeka ingubo apha efrawuni mebhuti. Abantu bafaka